Testing 1 2 3. Tapi dalam Kristus, selamat pagi nembiak Gereja Methodist Iban semua ke pagi tu sekali da kitai ulih live streaming hari Minggu hari ti kudus alam menyadi dalam Kristus kitai deka kami kami kitai aku deka mai kitai dalam sampi kitai dalam lagu kitai ke pagi tu. Haleluya! Tuhan nang sigi manah dalam pengidup kitai. Iya sigi enda kala ngelekaka kitai. Nya alai ke pagi tu, aram kitai sama-sama nyediaka ati diri empu, enda kira dini alai endur kita, enda kira dini alai endur kita pia mega dini alai endur pejalai kita mega, Tuhan sigi enda kala ngelekaka kitai. Kitai kitai sigi nemu diatu. Kitai diatu dalam tunga dalam risiko nama nya penyakit ke enda ditemu kitai datai ke diatu iya nya covid 19 nya alai tu meh timpuh maya kitai kitai deka putus ka dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Menya dalam Kristus aku ka meh kitai dalam lagu kitai ke pagi tu sebedau kitai dalam sampi kitai. Haleluya. Aram kitai kita sama-sama nyediaka ati diri empu, kitai pejamka mata kitai, kitai kitai ngangkatka jari kitai ba timpuh maya tu. Tuhan sigi manah dalam pengidup kitai. Nya alai lebuh kitai bisi penusah uhh. Tiap hari endur kitai penusah ba endur utai baka tu, tu mih maya iya. Tuhan endang sigi Iya sebenarnya lelengau ke kitai. Iya ngasuh kitai besugang ba mua Iya. Iya akan ngasuh kitai ngangau nama Iya. Nya alai tu mih timpuh maya Iya endur kitai muji nyembah nya, nembah Iya. Nya alai kitai ka ngemesai ngemuliaka Iya. Nya alai ke pagi tu ari kitai mai dalam lagu kitai. Kami kita sama-sama nyembah kita. Aram kita sama-sama nyembah. Alam nya dalam Kristus kita ke dia ba rumah. Aram kita sama-sama nyembah Iya. Haleluya. Anang malu. Kitai deka putuska lebih agi ke diatu covid 19 nya kitai ka putus dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Aram kita sama-sama ngangkatka nyawa kitai. Kitai besampi dini alai endur kita ba timpuh maya tu. Enda kira ba utara, selatan, timur, barat. Tuhan sigi endang sigi ninga nyawa kita. Haleluya. Aram kitai fokus ngagai Iya. Haleluya. Kitai fokus ngagai dalam Kristus. Tu meh timpuh maya Iya. Angkat kita dari tinduk, ari tinduk kita angkat kita. Aram kitai sama-sama bersampi. Kitai fokus ngagai Iya. Haleluya. Oh haleluya. Kami ngemesaika nama Nuan. Haleluya. Aram kitai besampi. Kami muji nama Nuan. Kami ngemesaika nama Nuan. Haleluya. Besampi. Aram kitai besampi. Sampi terima kasih atas pemeri Tuhan ke udah beri ngagai kitai. Kitai besampi terima kasih dan besampi timpuh maya tu. Haleluya. Oh, aram kitai besampi. Oh, puji nama Iya. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan atas pemeri Nuan beri ngagai kami sepanjang minggu tu Tuhan. Nuan sigi enda kala ngelekaka kami. Nuan sigi enda kala jauh ari pengidup kami, Tuhan. Lebuh kami tusah, lebuh kami irau, Tuhan, Nuan tetap di tengah-tengah kami, Tuhan. Nya alai ba timpuh maya tu Tuhan kami deka belagu muji ngemesaika nama Nuan Tuhan. Tu meh timpuh maya lebih agi kami diatu menghadap penyakit kena ditemu penyakit ke endang sigi ngasuh kami alit ati inya covid 19. Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami ka putus hari tu Tuhan. Kami deka mechahka penyakit nya Tuhan. Seluruh dunya nang sigi diatu kami nang sigi pedis Tuhan. Tang diatu Tuhan, tu meh timpuh maya tu kami bersa beserakup semua kami gereja seluruh dunya Tuhan, utara, selatan, timur, barat Tuhan. Diatu tu meh maya ya Tuhan kami besatu ati. Tuhan Yesus, kami besampi ke bala duta, bala nurse timpuh maya tu nang sigi pedis Tuhan. Lebih agi ngubat ke bala penyakit ke tutung penusah covid 19 tu. Tu meh timpuh maya Tuhan kami beserakup sekali enda nya alai Yesus. Haleluya. Ku ngai nyembah Tuhan bukai. Ku ngai nyembah Tuhan bukai. Haleluya. Semina semina nuan siku aja Tuhan dikerindu. Tuhan dikerindu ka ku pengasih nuan, pengasih nuan amat besai ngagai nuan, ngagai nuan aku mai, aku mai. Pemeri kasih. Sekali lagi kita mai ku ngai nyembah Tuhan bukai. Ku ngai nyembah Tuhan bukai. Semina semina nuan siku aja Tuhan dikerindu. Tuhan dikerindu ka ku. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan, ngagai nuan. Aku mai pemeri kasih. Enggau ati ti sembah kitai sekali enda kita mai ku enggai nyembah Tuhan bukai. Ku enggai nyembah Tuhan oh. Ninga ke sada nyawa kami Tuhan. Semina nuan siku aja. Tuhan dikerindu ka ku. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan. Aku mai pemeri kasih. Aram menyadi Kristus kita mai lagu tu pengangkat jari penengah puji. Ku ngangkat jari penunggal puji Kaya ti tinggi aku belagu Lah pengidup Tuhan atiku. Sekali da ku ngangkat jari. Ku ngangkat jari penunggal puji Kaya ti tinggi aku belagu Lah pengidup Tuhan ba atiku. Kita nyembah Iya, ku enggai nyembah Tuhan bukai. Ku enggai nyembah Tuhan, amen. Oh, semina nuan siku aja. Nuan dikerindu kami. Tuhan dikerindu kamu. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan. Aku mai pemeri kasih. Sekali lagi aku enggai nyembah Tuhan bukai. Oh, ku enggai nyembah. besampi. Haleluya Tuhan. Tu meh nyawa kami Tuhan. Dinga ke sada nyawa kami Yesus. Tuhan kami pedis timpuh maya tu Tuhan. Te Tuhan nang sigi kuat ke kering ke kami. Nuan sigi tetap meri kami pengering Tuhan. Haleluya Tuhan. Dinga ke nyawa kami Tuhan. Kami pechaya ukai kami betiga ba endur tu aja Tuhan. Endur kami mantai ke nyawa kami tang seluruh dunia timpuh maya tu Tuhan. Kami minta Tuhan awai nuan selamat ke tiap iko kami ke agi idup tu Yesus. Beri kami peluang kedua kali Tuhan. Kami deka muji nyembah nuan. Bagi orang ke empai pechaya ke nuan Tuhan kami perchaya ba timpuh maya tu meh sida nyebut nuan Yesus Raja segala raja ngangau ke nuan Tuhan. Haleluya Tuhan kami deka nyembah muji nuan enggau lebih dalam agi. Oh haleluya arap nyembah iya. Oh. Oh haleluya haleluya angkat ke nyawa kita oh anang malu Tuhan lengau ke kitai semua oh haleluya ah kita ngangkat ke lagu kitai oh bungai nyembah Tuhan bungai nyembah Tuhan bukai sekali dah. Semina nuan siku. Nuan siku aja nu kami nyembah. Tuhan dikerindu. Amin. Kami ngai kuasa sitan. Berani ngijak kepala kami Tuhan. Nuan Tuhan patut disembah. Haleluya. Kami enggai semua gereja tekubur, mati bekenya aja. Ku ngagai nuan aku mai, ngagai nuan aku mai pemeri. Oh ngagai nuan aku mai, ngagai nuan aku mai pemeri. Kami tetap muji nyembah nuan Tuhan. Kami ka mai hosana pemadu tinggi dalam pengidup kami. Haleluya. Kitai terus muji nyembah nuan. Hosana hosana. Kami muji lalu beterima kasih laban nuan sigi pemadu tinggi dalam pengidup kami. Hosana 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 pemadu tinggi hosana hosana. Hosana, Hosana, Hosana pemadu tinggi. Kami tetap muji nyembah nuan Tuhan. Ku muji nuan Tuhan, ku berterima kasih. Ku berterima kasih, ku muji nuan ti Allahku. Ku muji nuan ti Allahku. Hosana, Hosana pemadu. Alam punya dalam Kristus kita mai sekali dah Hosana pemadu tinggi. Hosana, Hosana, Hosana pemadu tinggi. Hosana, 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 Hosana pemadu tinggi. Ku muji nuan Tuhan, ku. Sekali da ku muji Nuan Tuhan, ku muji Nuan Tuhan. Ku beterima kasih, ku muji Nuan ti Allahku, Hosana pemadu tinggi, Hosana pemadu tinggi, Hosana pemadu tinggi, Hosana pemadu tinggi, Hosana pemadu tinggi. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Kami percaya Tuhan. Nuan sigi ninga ke nyawa kami ke timpuh pagi tu Tuhan. Kami nemu begitu mayuh masalah dalam penghidup kami. Nemunya masalah keluarga, dalam family, atau ke dalam dunia kami, politik kami Tuhan. Ba Malaysia tu, kami nanti serah di jari Tuhan Yesus. Dan ti utainya nalah kami, Tuhan, Nuan meh Tuhan boleh menang ke semua tu. Kami nak sikit sampi ke semua ya Tuhan. Kami ka yang terbaik buat Malaysia kami. Nyalai Tuhan, kami minta Tuhan. Ditok meh nu kami muji nyembah Nuan dan kami minta Yesus Kristus, Nuan meh Tuhan Raja segala raja, boleh ngalah ke semua kuasa-kuasa sitan ke bisik ba dunia tu Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih atas puji penyembahan kami ke pagi tu mega Tuhan. Tu meh utai ke ulih kami Tuhan. Dan Nuan nak medak semuanya Tuhan. Nuan nak medak nyawa kami. Nuan nak ninga muzik, pemanah muzik ke kami. Dan Nuan ninga hati kami. Hati kami ke nyembah. Kami percaya. Tiap kami, tiap kami ke nyembah ke pagi tu. Nemunya di rumah. Nemunya ba tanah. Dan ke dunia lain Tuhan. Kami tetap nyembah Nuan siku aja. Haleluya. Terima kasih Yesus. Menyerah semua sampai itu. Dalam nama Tuhan Yesus. Yang mega Tuhan kami bersampi mega ke dalam lagi Madam Munian ke dekat meri jaku Tuhan. Awak nak berkat ke jakunya Tuhan, awak jaku olehnya dilalau penghidup kami. Kami keninga, berkat kami keninga mega Tuhan. Awak jakunya mega bukai lalau olehnya dilalau penghidup dan olehnya disaksi nuan Tuhan kami. Ya, terima kasih Yesus. Menyerah semua sampai itu. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah bersampi. Amin. Menjadi dalam Kristus dan kita sama-sama sampi ajar Tuhan Yesus serta kita. Apai kami di serga, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di menua tu baka dalam serega. Beri kami sehari tu emas makai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah kami. Anang meh kami ngagai penguji, terlepas kami ari penyai, laban Nuan perintah, ngau kuasa, ngau mulia, datai ke belamai. Kita sampi pengarap Rasul. Serta kita 1, 2, 3. Aku arap ke Allah Ta'ala, Apai ti padu berkuasa, pengaga langit ngau menua. Aku arap Yesus Kristus, anak tunggal Allah Ta'ala, Tuhan kita, ke dikandung oleh kuasa Roh Kudus, lalu dia ada Maria dan Suci, ia merinsa maya Pontius Pilatus, ia diregang lalu parai, lalu ditumbang, lalu 3 hari ia angkat pulai hidup baru, ia niki ke serga, lalu duduk sebelah kanan Allah Ta'ala, Apai padu berkuasa. Hari ini dia dekat rakai baru, kan adu bicara manusia, orang kagi hidup, ngau orang mudah parai. Aku arap Roh Kudus, Siti bala Kristian di Kudus, telah dunia. Keskabar semua orang di Kudus, pengampun penyalah, mengangkat tubuh orang mati, hidup orang. Amin. Selamat pagi hari minggu, selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Pagi tu ginti aku bekunsi enggau semua kitai bacha ari Bup Kudus, bekunsi ke penemu enggau semua kitai. Tu udah kedua minggu kitai nadai begempuru ba rumah gerija ketegal penanggul penyakit covid 19. Awakka kitai sama besampi nyerahka ngagai Tuhan ke pemadu bekuasa lalu munaska penyakit ti ngelekai ba dunya tu. Lalu bacha Bup Kudus kitai pagi tu ka dibai aku iya ngagai semua kitai nya dambe ku ari Mark 12 ayat 38 datai ke 44. Nya alai tu ku munyi iya, Jesus ngasuh bejaga ari bala pengajar Adat. Lebuh iya ngajar sida, iya bejaku munyi tu, Bejaga kita ari sida pengajar Adat ke deri ke rindu bejalai ngena baju panjai lalu ditabi orang di sebelah pasar, lalu milih penuduk ti pemadu manah dalam balai gempuru enggau penuduk ke di atas lebuh pengerami makai besai. Sida ngerampas rumah indu balu lalu pura-pura ngapa ngaga diri lama besampi. Sida deka diukum berat agi. Pemeri ti diberi siku indu balu. Jesus duduk semak sarang wang rumah gerija, lalu nenggilaka orang nepuk duit ke dalam sarang wang nya. Mayuh orang ke kaya nepuk mayuh duit, siku indu balu sereta seranta datai, lalu nepuk dua singkap duit engkeraju, ti mimit amat rega. Jesus lalu ngangauka sida murid iya, lalu bejaku ngagai sida. Enggau bendar ku madah ngagai kita, indu balu ke seranta tu deh nepu mayuh agi duit ke dalam sarang wang nya ari semua sida bukai. Laban sida ti bukai meri ari pemayuh utai ke bisi sida. Tang indu balu ke seranta tu iya udah meri semua utai ke kemisi iya, semua utai dikena iya beridup. Nya munyi ku jaku Tuhan ke dibacha kitai pagi tu, awakka Tuhan merekatka semua kitai ke ninga, lalu enggau nya awakka aku besampi dulu. Allah Taala ke pemadu bekuasa, kami muji nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan udah enggau kami maya kami belelak malam tu tadi. Lalu pagi tu Tuhan kami meda ari ke baru begaga nuan enggau tubuh ke cergas. Kami datai ngenyerahka seluruh pengidup kami ngagai Nuan. Kami minta ampun Tuhan ti nyema kami ngelaban peneka Nuan. Kami minta ampun Tuhan ke semua dosa-dosa kami, semua pengurang pengekang endang datai ari kami ke mensia. Lilih kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan ngagai semua kami ke ngaku Nuan Tuhan ke Juruselamat kami. Pagi tu aku ka kunsi ke kitai jaku ari Bup Kudus ke udah nengah bacha kitai nya tadi kedambi ari Mark 38 ayat 44. Kena aku Tuhan tegu pikir runding aku maya aku bejurai ke jaku nuan awak ke utai ke disebut ke dipansut aku ukai nitih ke peneka aku tang nuan ke bejaku nengah aku dalam nama Jesus Kristus aku besampi. Amin. Menyadi dalam Jesus Kristus. Ari bacha Bup Kudus kitai tadi dambi ari Mark 38 ayat ngagai 44, iya ke betema ke entara iya ke betema ke entara pengajar adat enggau indu balu. Lalu ba bejaku pemuka ditu, ke dulu ku mai kitai meda iya nya cherita siku orang kaya. Siku orang kaya tu ngembuan siti kompeni besai dalam perengka nya iya nya alat pemajik orang indu. Lalu dalam kompeni iya tu, iya ngaji berapa iku orang ke dikumbai iya Lembaga Penasihat. Lalu sida tu meh ke disadang iya nyanding enggau penemu dalam urusan kompeni tu. Semua sida tu bisi lapan iku orang ke dambi mayuh bendar dari latar belakang pemandai enggau bidang pentadbiran enggau undang-undang. Nama keputusan penting? Bos kompeni tu selalu betanya ba sida. Tang tiap kali sida meri penemu, sida semina nyukung aja keputusan bos nya. Nadai siku mantah sekalika bisi pekara disebut pasal nama-nama keputusan nya. Inya ngasuh bos tu enda puas ati laban nama guna iya ngaji sida. Sida ke semina nurut aja. Lebuh ba siti meeting, ninga lembaga penasihat tu te semina nurut jako aja. Dia bos tu ngangau ke siku indu iya nya Kelina ke udah lama gawa ba kompeni nya lalu nanya ke penemu iya. Dia iya meri penemu ke chukup badas ari sida lapan iku semina nurut aja. Lebuh ku berati ke cherita tu, tu mai aku berati ke pasal penemu dunya senentang status, pangkat enggau dalam pengawa ke dikereja. Dunya meda status, dunya ngira peninggi pangkat, lalu dunya nengkilaka nama utai dikereja nuan, sekali ke bisi ngemuaska ati orang. Nya pekara ke ka debai aku ke peratika kitai baka ke pagi tu. Menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Keterubah, entara pengajar adat enggau indu balu ba mata Tuhan. Ari bacha iya nya Bup Kudus tauka utai ke ka dibai aku kunsi kitai pagi tu iya serentang orang kaya nya tadi. Menyadi dalam nama Tuhan Jesus enti kitai meda ari penemu dunya dia kitai meda orang ke bisi pemandai tinggi pangkat enda tau dibantah laban sida ngena magang. Ari bacha nya tadi ayat 38 ngagai 39. Lebuh iya ngajar sida, iya bejaku munyi tu, Bejaga kita ari sida pengajar adat, ke rindu bejalai ngena baju panjai lalu tabi orang ba sebelah pasar, lalu milih penuduk ti pemadu manah dalam balai gempuru enggau enggau penuduk ke di atas lebuh pengerami makai lemai. Lebuh aku beratika jaku tu, kitai ngumbai diri nemu magang dalam semua utai, tang kitai silap ngandalka orang nemu semua utai. Tang bisi utai ke enda ditemu kitai. Lebih agi ngagai kitai orang Kristian ke diatu, ke ka ke ka amat bebalut ke pasal pengarap enggau adat. Agi bisi ngena chara miring enggau chara lama ke bukai. Maya sembiang sida iya sembiang, maya miring sida deka miring. Kena ngintu anak enggau sebilik nemu ke bulih kereja tauka nurun kereja. Kati bisi Bup Kudus madahka tau ngena dua pengarap? Tentu nadai. Bisi sekeda nyebut semua tau kena magang. Bisi pederi ngajar munyi nya. Bup Kudus bisi nyebut enti deka mujur kitai kitai belalauka jaku Tuhan. Baka nya orang gaji kompeni tu tadi. Semua utai ke diturut magang. Sida nadai meri penemu, sida nadai ulih meri cadangan. Sida semina nurut aja lalu indu ke semina tukang chapu. Maya bos nya nanya, nemu agi meri penemu ti pemadu badas ngagai bos iya. Lalu keterubah iya nya entara pengajar adat enggau indu balu ba mata dunya. Entara pengajar adat enggau indu balu ba mata dunya. Sebedau kitai ngelala sapa nya pengajar adat, Enggau indu balu. Awakka kitai berati nama pengulih dunya tu ba kitai mensia. Lalu nama utai ke dipeda tauka dinilai dunya tu. Tau disimpul kitai enggau jaku pandak iya nya mujur. Nuan mesti gawa bebendar sereta enda tau enda beambis-ambis ati enti deka mujur di dunya tu. Lalu pengulih dunya iya ka meda nama utai ke bisi berega ba kitai. Uji kitai meda pengajar adat enggau indu balu tu nundaka standard tauka pengulih dunya tu. Pengajar adat tu orang pemesai dalam rumah Tuhan. Orang selalu ba rumah Tuhan iya dikumbai orang rabi tauka guru. Sida landik pasal Adat Tuhan, nerangka Adat Tuhan, lalu sida endang orang ke pemadu dibasa dalam bansa sida. Sida dikelala orang lalu ngesan pangkat sida kulu kili, iya nya ba jaku ti selalu dikena sida. Sida endang orang ke pemadu dibasa dalam nama-nama pengerami. Sida endang bisi kuasa ba politik pia mega ba rumah Tuhan enggau bisi kuasa alam atas orang Israel. Tau disimpul enggau jaku, sida tu meh ke pengambis mujur dalam bansa Israel. Nya kebuah mayuh orang berebut rebut ke nyadi pengajar maya timpuh tu. Lalu ba indu balu tu dah. Indu balu tu nadai utai ke bisi, lalu ba mata dunya iya nadai sekali diperening, sekali ke dikibuh. Iya nadai sebilik, iya nadai anak. Iya beridup kediri lalu nadai masa depan. Iya nadai kereja, sekali ke bisi duit bantuan ari perintah. Iya nadai duit simpan, sekali ke reta pengaya. Laban nadai indu ba adat orang Israel bisi hak bempu reta pesaka. Iya nadai ulih datai ngagai Rumah Sembahyang laban iya dikumbai orang bedosa lalu dikumbai orang kena sumpah Tuhan. Kati adil dunya tu ba kitai mensia? Lebuh kitai meda semua tu, adil ke enda iya nya dunya tu ba kitai mensia? Enda. Laban dunya menilai pemisi, status enggau derajat, tang enggai enda enggai kitai nya meh endang sigi adat dunya. Laban kitai nemu dunya enda udah laba labuh dalam dosa. Sebenar iya nya meh dosa ke nguasa dunya. Nya kebuah Bup Kudus nyebut dunya dipegedika kita. Dunya begedika kita. Ba John 15 ayat 18 ngagai 19. Laban kita ukai enggi dunya. Anang nitih ka adat dunya. Rom 12 bagi dua. Laban kitai ukai enggi dunya, lalu enda nitih idup nitih ke standard dunya. Nya alai anang tekenyit ati tauka takut enti kita meda dunya tu merening kitai enda merening kitai sekali ke enda peduli ke kitai dalam kereja, dalam kenaikan pangkat, dalam pelajar enggau utai bukai. Laban kitai nemu dosa udah nguasa dunya. Ba kitai ke udah ditebus ari dosa, kitai enda nitihka chara dunya. Lalu kedua, entara pengajar adat enggau indu balu ba mata Tuhan. Ba mata Tuhan, nama nilai ke enda tau enda diperatika kitai? Keterubah, ke dulu ari semua nya, iya nya pengudus. Kedua, iya nya pengarap. Ari dua pekara tu, awakka kitai menilai entara pengajar adat enggau indu balu tu ba mata Tuhan. Pengajar adat tu ditemu kitai orang ke pemesai dalam pengawa Tuhan, lalu peda baka ke kudus dalam pengidup. Tang Jesus nyebut pengajar adat tu, Sida ka ngerampas rumah indu balu lalu bepura-pura ngapa. Iya nya ba ayat 40. Reti nya, ngelama tu semua utai ke dikereja sida nya dikereja sida enggau pura-pura aja, ukai amat-amat ari ati sida. Sida rindu kediri dipuji enggau dibasa orang, tang dalam ati sida nadai sekali nangika Tuhan tauka nadai sekali bebasaka Tuhan. Sida semina deka ngulihka nama enggau basa aja. Bisi sida ngembuan pengudus? Nadai. Laban sida semina belakun aja lalu. Di luar mandangka diri kudus, tang da dalam din penuh laban dosa. Sida pengajar adat tu amat landik ngajar pasal adat Tuhan lalu lebih agi. Sida nekan pengidup orang nitihka adat Tuhan. Tang sida empu enda nitih utai ke diajar sida. Pengajar sida pengarap sida semina jaku aja lalu nadai pengamat. Ulah enggau perangai sida disempamaka baka ketam ngajar anak bejalai lurus tang iya empu enda lurus. Tang, kati ko baka ba indu balu tu deh? Indu balu tu amat iya nadai utai dipeda. Tang bisi utai dikemuan iya ke nadai dipeda kitai. Iya ngembuan pengudus. Iya enda pura-pura ngapa tauka belakun lebuh iya meri pemeri ngagai Tuhan. Taja iya mimit dipeda orang, tang ba iya, semua utai dikemisi iya. Tang ba iya, semua utai dikemisi iya, iya nya ngintu diri kudus ari peminta, ari minta puji orang sekalika minta dikesinuka orang. Tang iya ukai orang ke landik pasal Adat Tuhan. Tang udah ngintu pengarap diri. Iya semampai ngagai rumah sembiang, besampi enggau pengambis ati laban iya nemu diri orang bedosa. Ketegal tu, Jesus ngumbai iya orang ke meri mayuh agi ari orang bukai. Laban iya udah meri seluruh pengidup iya ke Tuhan, ukai ketegal nama-nama tauka pangkat, tang tegal Tuhan siku aja. Saritu menyadi, utai ke deka dibai ku ditemu kitai tauka diperatika kitai. Ba mata dunya, kitai tu nadai sapa-sapa lalu nadai nama. Laban kitai ukai enggi dunya. Tang ba mata Tuhan, kitai besai reti. Kitai dikerinduka Tuhan. Ba John 3 ayat 16. Kitai udah ditebus ngena utai ke pengambis berega, iya nya tubuh enggau darah Jesus Kristus. Kitai udah bisi pengidup baru dalam Jesus. Kitai udah bisi pengadang pengidup meruan taja kitai ngasaika pemerinsa di dunya tu. Baka dunya tu ke endang sementara, baka nya mega pemerinsa kitai mega di dunya tu sementara. Nyadi menyadi dalam Kristus, aku ngemai kitai ka berundingka jaku ke udah disebut iya nya tadi. Ngagai kitai orang Kristian ke diatu, awakka kitai anang ngitung hari datai ngagai gerija meri pemeri ke Tuhan. Tang Tuhan ka ke kitai amat-amat enggau pengambis ati, ukai pura-pura aja, ku iya. Nadai orang Kristian ulih nyadi orang Kristian ukai ngulihka surat baptisa aja. Tuhan ka ke kitai meri enggau ikhlas, meri enggau pengulih nuan. Bisi sekeda pederi pen enda dikelala, reti nya nuan enda kala ke gerija. Lalu ketiga. Entara pengajar adat enggau indu balu ba mata kitai sehari tu. Sehari tu aku mai kitai meda tauka berunding sapa pengajar adat tu enggau indu balu tu dalam runding kitai enggau peda mata kitai. Nama status seduai lalu kati ko kitai menilai pemerega seduai tu. Tu aku ngingat ke mai siti cherita nya pasal apai enggau anak lelaki iya. Apai tu bendar nyengula ke anak iya tu datai ke pandai lalu nyadi orang ke mujur bulih kereja ke manah enggau pengidup ke manah. Lalu lebuh apai tuai tu nyu tuai, anak tu nadai masa ke apai datai ke pengujung apai iya dianjung ngagai rumah kebajikan. Lalu anak enda kala ngabas iya. Hari beganti hari, minggu beganti minggu, bulan beganti bulan lalu datai ke betaun. Laban anak iya enda kala ngabas iya, lalu nadai ga datai ngabas iya. Lalu enda mukai-mukai apai iya ninggalka dunya. Sebedau iya ninggalka dunya, iya bisi nulis surat ngagai anak iya enggau berapa iti genteran jaku ke munyi tu. It is not about money, but about loyalty. It is not about money, but about loyalty. Disalin munyi tu, ukai pasal duit tang pasal penaluk. Jaku pengudah tu tau bendar diperati kitai. Ba kitai sebagai orang Kristian ke amat-amat betuai ke Tuhan, ukai pasal duit, pengaya pengeraja, pangkat derjat, tang basa enggau puji orang pasal penaluk. Nya pekara ke dinilai Jesus banding enggau entara pengajar adat enggau indu balu. Lalu ngagai kitai ke diatu, naka ni penaluk kitai enggau Tuhan? Pengajar adat semina ngemeratka sapa diri empu ba mata dunya, tang indu balu tu ngemeratka sapa diri empu ba mata Tuhan, laban iya amat-amat taluk ke Tuhan. Nya utai ke dinilai enggau dipeda ba kitai ke saritu. Ukai ke ngumbai pengaya, pengeraja dunya enggau pangkat sekali ke basa enggau puji enda diguna. Tang baka ni kitai ngena nya ngambika kitai lebih agi taluk ke Tuhan. Ba pengajar adat tu, iya udah ngasuh pengaya iya enggau pengidup iya pura-pura aja ngerusak penaluk iya ngagai Tuhan. Tang indu balu tu udah ngena semua utai dikemisi iya ba dunya tu mandangka iya amat taluk ke Tuhan. Menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Sekali da agi ku mai kitai nya pagi tu bekunsi ke penemu ke nembiak gerija ke udah ngagai kitai ke nembiak gerija ke udah besanggup ba mua Tuhan. Ngaku Tuhan nya Juruselamat, Pengampun dosa. Awakka kitai anang bebalut agi ka pasal adat enggau pengarap. Sama kitai belematika jaku Tuhan lalu aku ka mai kitai ngagai nya Bup Kudus ke dambi aku ari Roma bagi lapan ayat enam. Runding ke diperintah peneka mensia ti bedosa nuju ngagai pemati. Runding ke diperintah Roh Kudus nuju ngagai pemaik. Lalu ayat tu terang bendar madah, runding ke diperintah peneka mensia ti bedosa nuju ngagai pemati, tang runding ke diperintah Roh Kudus nuju ngagai pemaik. Nya alai menyadi, nama utai ti deka dititihka kitai? Tentu kitai milih runding ti perintah Roh Kudus. Enda pia? Lalu baka ni kitai milih runding ke diperintah Roh Kudus? Ke dulu, kitai patut ngelala diri empu, nemu tuju pengidup kitai. Enti kitai ulih enti ka bulih pengudus. Ngasi ke jaku Tuhan, anang ngereja utai ke bechanggah enggau Bup Kudus. Pulai ngagai pun tadi, anang ngira pangkat darjat awakka kitai anang ngakim orang, anang ngira reta pengaya. Munyi ku apai tuai tu tadi ke nulis surat ngagai anak iya. It is not about money but about loyalty. Pasal penaluk, lebih agi penaluk ke Tuhan. Kitai meda tadi pengajar adat enggau indu balu. Pengajar adat bepura-pura ngapa tang indu balu meri semua utai ke misi iya lalu datai ngagai rumah sembahyang besampi nyerahka Tuhan ngagai Tuhan siku aja. Nya munyi ulih utai ke ulih dikunsika aku ngagai kitai ke pagi tu. Awakka kitai maya kitai ke beratika jaku Tuhan, awakka kitai bisi penaluk ke Tuhan. Aram kitai besampi. Besampi kitai. Terima kasih Tuhan ke jaku Nuan. Ke selalu ngansak kami ngambi taluk ngasika jaku Nuan. Awak kami enda tejebah enggau adat dunya. Awakka kami bisi runding nitihka peneka Nuan. Perintah. Awakka kami nitihka peneka perintah mensia, enda nitihka perintah mensia ke ti bedosa. Awakka kami dipintah Roh Kudus Nuan agai pemaik. Nya alai Allah Taala Apai kami padu kuasa. Sampi mega Tuhan kami ke semua nembiak gerija ke pagi tu ke bisi ninga tauka sama besampi enggau kitai ke pagi tu. Awakka Tuhan berekatka semua kita lalu ngibun kitai ari semua penyakit ke ditakutka kitai ba dunya tu. Sampi nerserah kami dalam nama Nama Jesus Kristus ke Pengelepas kami. Amin. Sebedau sebedau kitai sampi ngibun enggau penutup jaku berekat alai ku bisi jaku pemadah ngagai semua nembiak kitai. Nyadi terubah nya ngari ke gerija Methodist Iban Simujaya meri selamat pagi ngagai semua lalu ke semua tiap iku kitai ke besembayang ke pagi tu kita ba rumah panjai tauka ba rumah diri empu tauka sebarang alai tauka tiap iku kita ke bisi meda live ba Gerija Methodist Iban Sibujaya Pes alai awak kita semua diberikat ke Tuhan ke pagi tu. Lalu madah ke bukai iya nya menyadi dalam Kristus taja kitai nadai datai ngagai gerija tang aku ngari ke nya gerija Methodist Iban Sibujaya ngarap ke kita ke besembayang ke pagi tu kita bisi pemeri ke Tuhan. Lalu ba pemeri nya tadi iya nya awak kita atau nyimpan ba pemeri nya tadi awak kita tau nyimpan iya ba tiap-tiap minggu, ba minggu ke udah, minggu ke ditu enggau ba minggu ke nangkan tu ila. Lalu lebuh kitai iya nya. Bisi ulih begempuru besembiang ba gerija baru, nya baru kita mai semua pemeri kita nya lalu diberi ngagai pemegai wang lalu deka diberi risit ba tiap iku kitai ila ke datai ba kitai ke bisi gempuru. Lalu pia mega nya ke timpuh tu dalam aktiviti gerija lebih agi ba pengawa sembiang. Kitai nadai ngatur nya laban kitai bisi penangi laban kitai enda ulih nya begulai tauka bejalai timpuh tu kitai sigi nya ba rumah. Nyadi ku ngarap ke semua kita mega nya bisi ba rumah anang bejalai segap-segap sebelah pasar sebelah ngagai kaban belayan kita ke semak. Tang orang kita hanya au uhh ba rumah aja. Jadi orang kita besampi uhh semina aja orang ke penting tu bebeli ke utai uhh semina nya aja ke tau pansut au. Alai uhh pemadah ke bukai uhh minggu baru mega kitai uhh bisi uhh ngaga. Live sembiang kitai ba page kitai empu ditu. Nyelai nya aba kitai nyerah ke jam betimuh tu dalam sampi kitai. Arap ke semua kitai besampi ba kita ke ba rumah mega ba kitai besampi nyebut tiap iku sebilik kitai sebarang sida ke bisi lalu pia mega ngagai seluruh. Gerija Methodist Iban ba Sarawak tu tauka ba Semenanjung. Lebih agi ba sitak tiap bengkah sitak kitai 55 iti sitak kitai ulih besampi ke pagi tu. Besampi semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami ke pemaru kuasa. Ke pagi tu Tuhan kami meri terima kasih. Kelebih agi Tuhan dalam sembahyang pagi kami. Terima kasih ngagai Bidung Munin ke udah mai jaku enggau Tuhan ke pagi tu ke udah ditusun ba atur sembahyang kami mega Tuhan. Awakka nuan enggau awakka nama rekat ba pengidup iya kelebih agi nuan udah ngena iya ke pagi tu mega Tuhan ke mai jaku nuan. Awakka jaku tu tau diberekat ke tiap iku kami ke bisi ninga ke meda live tu mega Tuhan. Di sebarang endur tiap bengkah gerija menua ke bisi meda lebih agi ba gerija Jesiban Sibu Jaya. Tuhan Apai ke Meda Kuasa, kami minta mega Tuhan awakka Nuan selalu enggau lalu ngiring dalam semua pengidup kami mega Tuhan ke lebih agi Tuhan lebuh ke timpuh tu mega. Tuhan Apai, Nuan deh ngerejaka semua nya sepanjai minggu tu ke udah. Nya alai Tuhan kami datai baru ba endur tu, ba timpuh tu baka Tuhan. Awak kami ne nanya ba diri empu kami nama utai ke patut dikereja lalu Nuan Tuhan meri kami penemu, meri kami penau dalam semua nya kena kami nyikap dalam pengidup kami ke timpuh tu baka Tuhan. Apai Allah Taala Pemadu Kuasa, Tuhan kami beri terima kasih kelebih agi ke semua nembiak gerija Nuan, kelebih agi ba tiap iku sida iya. Ke timpuh tu mega Tuhan taja bisi perintah bekurung tang bisi sekeda mega Tuhan ke enda ulih diseliah lebuh sida dalam pejalai, lebuh sida mindah ke bukai dalam kereja mega Tuhan sida bisi ke ngereja bai sida iya. Ke pansut keluar tauka ba rumah panjai tauka bisi ke bekebun mega Tuhan bumai nya alai Tuhan kami minta awakka Roh Kudus nuan Tuhan nyereta ba tiap iku semua sida tu Tuhan awakka sida iya lindung nuan di kota nuan ari semua utai ke deka jai ke ngerusak dalam pengidup ne timpuh tu Tuhan Apai meri kuasa kami besampi mega Tuhan ke semua nembiak kami mega Tuhan. Ke ba timpuh tu mega Tuhan awakka sida iya nan nyikap diri empu sida iya kelebih agi Tuhan ba semua utai ke diperintahka orang nengah perintah kami ba menua Sarawak tu mega Tuhan. Iya nya kami deka nya purung baru mega Tuhan nyentukka pengambis perintah tu ke meri kami letak alai kami ulih gempuru baru ba gerija kami mega Tuhan. Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, kami minta awakka darah Nuan Tuhan ulih nuchi meresi ba menua kami tu mega Tuhan. Kelebih agi utai ke takut kami, utai ke ngenangi kami mega Tuhan, ke ngasuh kami nya jauh, ke ngasuh kami nya enda ulih dalam pejalai pengawa enggau kereja kami mega Tuhan. Kami Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, Kami minta Tuhan Nuan ke pun dalam semua ke rencana Nuan ba dunya tu. Nuan ke ngaga, Nuan ke numpa dalam semua utai ke bisi ba dunya tu Tuhan. Kami semina ngaga semua utai, ngereja ka semua utai ke dipadah ke Nuan ba pengidup kami. Tang lebuh ke Nuan Tuhan meri kami kuasa ba timpuh tu mega Tuhan nyelai Apai ke Pemadu Kuasa. Kami besampi Tuhan ba penyakit Covid 19 tu baka Tuhan awak ke nuan ulih miah ke semua tu ngagai tiap iko kami mega Tuhan. Munuh semua nya mega Tuhan awak ke penyakit nya nadai awak ke penyakit nya enda ngelekai ngagai menua-menua ke bukai mega Tuhan laban kami takut ke semua tu mega Tuhan. Apai Allah Taala Pemadu Kuasa. Pia mega Tuhan, kami enda besampi, kami enda meri terima kasih ke perintah kami mega Tuhan, ke udah bekereja Tunku Selumus, kelebih agi Tuhan nengah bala polis, nengah bala askar ke jaga ba sebelah jalai ke bejalai mega Tuhan, Tuhan lindung sida iya mega. Awak ke nemu ungkus sida Tuhan ngena kuasa Roh Kudus Nuan, Tuhan Apai Pemadu Kuasa, kami besampi mega Tuhan ba sida pihak hospital. Bala nurse, bala lutur, tauka orang ke sakit. Ke datai din mega Tuhan. Pia mega jaga kuta, lindung sida, gerai ke sida Tuhan, suman ke sida Tuhan. Awak ke semua sida mega Tuhan diberekat ke nuan ke timpuh tu mega Tuhan. Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, Allah Taala, kami besampi mega Tuhan kelebih agi awak ke timpuh tu awak ke nuan meri nya penyau Roh Kudus nuan bekereja nengah semua perengka tubuh enggau isi kami mega Tuhan. Awak kami tau kering, awak kami tau gerai, suman, kami mega Tuhan. Awak ke penampak Nuan tau mancha dalam semua pengidup kami, ke nganti, ke muai semua pemetang ke agi bisi enggau ba pengidup kami. Awak kami nyadi orang ke taluk, orang ke arap, ke bisi penemu ke jaku Nuan dalam semua pengidup kami ke diau ba dunya tu mega Tuhan. Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, kami besampi mega Tuhan nengah semua. Nembiak nuan ke pagi tu mega Tuhan lebuh sida udah nyebut nama sebilik sida iya mega Tuhan tauka bisi dalam pikir runding sida iya nengah sampi kami ke pagi tu mega Tuhan kami nyerahka semua nya dalam nama Jesus mega Tuhan nuan tau merekat tau ngenataika semua sampi kami mega Tuhan nyelai Allah Taala Apai ke bekuasa ke besampi Bega Tuhan ba tiap iku sida ba rumah panjai, bega Tuhan ba tiap engkah gerija menua di serata menua kami tu bega Tuhan kami udah nyerahka semua uji sembah sida iya ngagai nuan Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai ke Pemadu Kuasa kami nyerahka timpuh tu ke lemua semua diri pengajar mega Tuhan. Ba menua kami tu mega Tuhan, awakka sida iya diberekatka Nuan. Awakka sida iya meri dalam timpuh, dalam besampi sida Tuhan ngagai tiap iku nembiak Nuan Tuhan ke bisi ba menua kami tu mega. Nya alai Tuhan Apai, kami nemu besampi mega Tuhan meri terima kasih ba gerija menua ke bukai ke ulih live ba Facebook mega Tuhan. Awakka Nuan berekat nengah sida mega Tuhan tau nyadika berekat. Nyadika penyau Roh Kudus Nuan ba tiap iku kami mega. Nyadi Tuhan Apai ke Meda Kuasa, kami nyerahka semua utai bukai ke enda ulih disebut kami enggau nyawa ke inggar ke pagi tu mega Tuhan. Nuan lebih ke nemu dalam semua utai ke guna ke pengidup kami, kelebih agi Tuhan ba timpuh tu mega Tuhan, lalu kami nyerahka semua nya ngagai Jadi Nuan Taala Apai ke Meda Kuasa. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. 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 Okay, terima kasih Tuhan berkat ke semua.